Eu așa dar știi cum se face sugo. Ia, Și tu pure ce Pus în jaliculea, mă voi pune coarna. Ah, ok. Mă voi pune jbula. Pe tot scupa mi se zeșutea. Ce mai că face de vițel, mama? Ia mai un de vițel. Cu jeta îmi face de goveada, zic că vei că scritoare. Da? Doste eu jbula ca să-ți moare. Zalixoare, zoină. Peper. Și moloaia vreme dok se jutea pomolo. 10 minute? Ai, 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 și mai mult. Se foc noglo nu vire orait. Se morea pomolo. 10 minușuri. Voi pune o apă tepli, zapodli pocle. Tu pârlește cu coada o apa. Ia. Ne ca fie mlioacina. Și mai vrei che pocle morește ce sta ciudă șteptoase cu roce podlești. Pane ca fie pronta, zoli coada. Ia, ia. Și eu promișesa cotolicol. Și atunci se mete se sfârșumea bula și tot scupa după dezistează licoarnă. Eu mai ca cuhes. Să mai dar însă, nu-și care zile foc mai mult, mai za două zile, mire deja cuhes și muco. Nu cerem pur o lingură de parire. Che in se jutea parire. Ia ia cuire lingura. Și a zgusnea. Șugo. Mă voi pure o apă, când se jutează alic. Moce conserva. Oprire lingura de conserva. Ma mica lingura. Pare vedea che face colur, se era belinca, se pure linca zolica. Inca ce-a făcut. Nu-i făcut-o. Muneca cuhea e o ura pomolo. Morea se corna scuhei. Cum eu pun vaic o kockica de goveda. Ali vrăvuta vegeta. Face un poc mai gust nego șansa corna. Și cum ai făcut-o? Nici neca cuhea, neca cuhea de botă o ură pomolo. Ce stai în lucru și životul de valic.